Ku munsi wa gatatu, igenekerezo rya 16 ukwezi kwa kabiri uno mwaka wa 2022, komisiyo y'urwaruka ifatikanije na komisiyo y'indero ku mutumba wa Mutambara iri muri zone Gatete, komine n'intara ya Rumonge, baratunganije urugendo shure rw'abanyeshure b'abigeme bo mu mwaka w'icenda mu ntumbero yo gutsimbataza ubumenyi bari basanzwe baronkera mw'ishure. Urwo rugendo shure rwabereye kw'ishure shingiro ya Mugara ya mbere hamwe no mu mashuha ari kuri uwo mutumba wa Mugara, zone Gatete. Imbere yo gutangura urwo rugendo, twaraganiriye n'umuyobozi aserukira urunani rw'amashure Ecofo Makombe, Ecofo Mutambara ya mbere, Ecofo Mutambara ya kabiri na Ecofo Mutambara ya gatatu. Yatanguye atwiganira abagize urwo rugendo hamwe n'intumbero y'urwo rugendo. Urwo rugendo rugizwe n'abigeme biga mu mwaka w'icenda. Nabo abigeme, kugira ngo babiyumvire ko nuko habayeho ihangiro ry'umuntu yiyumviye ko ku mutumba Mutambara abana bose batazi ubumenyi cane cane kugira ngo bazoshobore gutora ca cigwa c'umwaka w'icenda. Aho naho kugira ngo babiciyumvire uko, yarabonye yuko kugira ngo bagitore ariho hocabaho ivyo gutsimbataza ubumenyi. Rero ubu aba bigeme bari ku kivi, ni naco gituma twatunganije urugendo shure kugira ngo abo bana bahabonere ivyigwa bitandukanye, na cane cane bijanye n'urugendo rwo mu mashuha. Imbere yo kuja mu mashuha, twariyumviye yuko kubera urugendo shure, tubona yuko mu mashuha ari n'ahantu hatumbera hari n'amashure mashingiro, caca catiramwo ishure shingiro ya Mugara ya mbere. Icatumye duhitamwo ishure ya Mugara ya mbere nuko iyo shure niyo ya mbere yatanguye gushingwa aho hantu ku Mugara, kandi ni ishure imenyesha cane muri ca kibazo ca leta, ico bita concours national. Ahanini urwo rugendo twategekanije koko ari kuja mu mashuha, kuko ni urugendo rufitaniye isano n'ivyigwa basanzwe biga mu mashure, na cane cane icigwa ca sciences humaines. Nigeze kubabwira yuko ico cigwa kirimwo ivyigwa bishika bikaba bitatu: kirimwo akahise, kikabamwo imenyeshantara, kikabamwo n'igicigwa co gukundisha abana igihugu. Ni muri iyo ntumbero rero twahisemwo kuja mu mashuha, kuko ni ikigo kiri mu bidukikije kandi gishobora gukwega ingenzi, na cane cane kandi abana bakamenyera ibitandukanye bijanye n'ibidukikije. Integuro yarabaye cane kuko twavyiteguriye cane, kuko nta muntu yotegura urugendo atamaze kwitegura, kuko tumaze iminsi twitegura. Ni naco gituma kw'igerekezo tugezeko twahisemwo guca tugenda, kuko twari twiteguye neza. Urugendo nyezina rwatanguriye ku masanganzira yo ku mutumba wa Mutambara, aho bita kuri Rompwe, aho abo bigeme babanje gusangira hamwe icayi co mu gitondo, aho vyagaragara ko bari bafise umunezero wo kuja mw'urwo rugendo. Tugiye kumugara kuri Ecofo Mugara gutembera abagenzi bacu, kandi turaza gushika amashuha, nta bibazo baza tukabishura kw'ishure. Ikintu twitezemwo, tugiye kugira ngo tuharonkere ubumenyi bujanye n'ivyigwa tugize imisi twiga, na cane cane icigwa ca sciences humaines, harimwo géographie, harimwo civisme et histoire. Baciye burira imiduga ibatwara ahategekanijwe urwo rugendo. Bamaze gushika kw'ishure shingiro ya Mugara ya mbere, barakiriwe n'icariho c'umuyobozi, bakaba bararonse akanya ko kuganira ku bijanye n'itunganywa ry'ishure, na cane cane ku bijanye n'ingene biga mu mwaka w'icenda, na rya iryo shure risanzwe rimenyesha abanyeshure ku rugero rwo hejuru mu kibazo ca leta. Ko ahanini twatugane n'umuyobozi canke icariho c'umuyobozi atubwire ingene ishure ritunganije n'ingene abana bakurikira ivyigwa, nivyo tugira amahoro. Rero ikibazo rero abajije ati: "Ingene ishure ritunganijwe?" Ishuri ritunganijwe neza cyane. Bwa mbere n'ishuri hariko umuyobozi na maître responsable hamwe n'abigisha, twese hamwe turi 30 kuri 30 Mugara yanjye. Tuba turi 30. Rero abigisha bafise ivyigwa batanga bose. Jewe ntiyigisha kubera directeur nta amakuru dutanga, mugabo muri abo bigisha muri quatrième cycle abigisha cenda, abigisha cenda. Uca mwumva rero ko ivyigwa nta cigwa na kimwe kitigishwa neza. Hanyuma. Ukundi rero ishuri rimwe dukora ngaha ku ishuri, dutonda hakiri kare 6h30. 6h30 ni ukuvuga abanyeshuri bose bateza ko bazaba bari ngaha, kandi ku munsi haba hariho umwigisha ajejwe encadrement. Ni ukuvuga 6h30 abaza yashitse ngaha, hanyuma aca prolonja gushika isaha 1 y'ijoro, kuko mu ishuri yo mu w'icenda harimo amatara. Rero umva, twaragize consensus n'abavyeyi n'abana, turavugana yuko abanyeshuri bo mu w'icenda baca bagira étude inyuma ya saa sita. Saa 9 baba bashitse ngaha, bagaca baproronja mpaka isaha 1 y'ijoro. Niko bipanze. Hataha abanyeshuri gusa bava kure, abanyeshuri bava kure nko mu za Kigutu n'abandi bava hepfo mu Burenga bava kure, abo nibo bataha kare. Mugabo nk'abanyeshuri bo ngaha hafi 59 nibo bakoze concours, hamenya abanyeshuri 55, ni ukuvuga hasigaye abanyeshuri bane. Ni ukuvuga ucugira pourcentage ari ku ma 87, 87 virgule quelque. Urumva ko ishuri bari bamenye cyane rwose. Tuvuga yuko abanyeshuri bamenya urugero ruri hejuru cyane. Mbe ni ubuhe buhinga mukoresha kugira ngo abanyeshuri bamenye kugera hejuru? Ubuhinga rero dukoresha bwa mbere, urabona twaje muri étude isaha 9, hari abaprofeseri bagira bati: "Bo twebwe reka turabe turi yampe anariye." Acaza ko iya saa 9 agaca barigisha. Niho rero bacabaho séance kugira ngo nk'icigwa kanaka abona ati abana ntacyo bumva, uwo mwanya baca buprofitamwo, bagaca guma yigisha mpaka isaha 1. Hanyuma ejo uko ubundi wumva baca baguma batanga ngo baguma bahanahana, bagira ati: "Jewe ndi inyuma," canke inzigo, baca baguma bakora uko ku buryo ibintu bigenda neza. Ni izihe mpanuro wotekera abanyeshuri bari muri iryo shure kugira ngo nabo nyene urwo rugero rushikeho? Nk'impanuro rero noha mwebwe abanyeshuri bawe, abashitsi b'abanyeshuri, ubwa mbere ni ukugira umwete, udasanzwe. Guhera 12:30 mukaba mwashitse ku ishuri. Mumaze kuba mwashitse ku ishuri rero, hanyuma mugakora icabazanye, ntihagire ibintu bibasamaza canke ibiki. Twe ngaha kw'ishuri n'amatelefone bazana, bayasiga hariya muhira, baza kuyatora bavuye ngaha kw'ishuri. Hanyuma rero namwe rero kugira umwete, kandi nk'uku twebwe sinzi ko abavyeyi nabonye ngaha hariho abavyeyi bari ngaho. Uyu muvyeyi je turazinanye, tukaba twahuriye hirya, turaduhuriramo. Nibaza ko abayobozi bamenye na komite nshingwashuri, sinzi ko boshobora kuronka ikintu c'amatara. Ayo matara ngaho urumva turayafise, urumva tuduprofita ayo matara. Rero ari ngaho, urumva ko abana baca biga kugeza isaha 1 y'ijoro. Mu isaha 1 y'ijoro abana baba bize ibintu bikiri cyane, kandi uca usanga abanyeshuri benshi mbere barabikunda, kuko usanga nta kintu kibaderana. Abanyeshuri bandi bose baba batashe, aha haba hameze neza. Rero nka mwebwe rero, mwebwe na mwebwe murashobora gutegura, mukoruganiza neza, mukiyoruganiza hariya ku mashuri yanyu, mugakurikirana neza ivyigwa kugira ngo mushike kuri uwo mwimbu. Hanyuma hageze rero kuri mu kwa kane, ishuri ihora yiyorganiza, ikaba ikagura ajya ama tests d'entraînement yo mu bicenda, aza hakiri kare, hakiri kare. Twe ngaha mu mwaka twari dufise ibitabo bibiri, hamwe by'abagize by'ama épreuves types yo kuva muri 2000, kuva ama ECOFI atanguye gushika 2020, 2021, bari bayafise ngaha. Rero nico gituma rero urwego rw'abayobozi, n'urwego rwa komite y'amashuri mugiye hamwe, ayo ma épreuves types aboneka hakiri kare. Hagati y'abanyeshuri bwa mbere tuza guha ijambo abagiye mu nyuma kugira ngo abanyeshuri hari ico babaza, bakibaze ku bijanye n'inyigisho. basanzwe bamenyereye biga mu mashuri atandukanye. Gushima kuduha ijambo hama kubw'ivyo, ego ndumvise mutonda, natwe nuko nyene dusanzwe dutonda size turanze. None ko twumvise mumenya ko urwo rugero rugera iyo hose, mwoba mwamenye mu kiringo kingana gute muri iki gice ca mbere, kugira ngo natwe tumenye ukuntu twobigenza? Kuko urumva ko mumenya ku rugero ruteye ubwoba, kugira ngo natwe mutubwire ubwo buryo mukoresha, natwe aribwo dukoresha muri byose, nabisobanukiwe neza. Asha, barakaza gose mu gihe ca mbere kugira ngo babakangure kwiga. Hamenye abanyeshuri bake cane, kandi ubu hasigaye abanyeshuri bake, 39, ariko bamenye bake. Ubu ndibaza ko muri iki gice ca kabiri, ndibaza ko bavyutse, kandi azi ko bazoba usanga bafise amanota bazoronka amanota meza muri iki ca kabiri, kuko mu gice ca mbere ngaha, asha, baratuza kugira ngo mu gice ca kabiri uvyuke. Nayumvise yuko mutonda size cyane, natwe nuko nyene naho bizajya tugora bukebuke. Hama twashaka tubaze, twebwe nta bitabo dufise bijya ivyo murondera namwe mwararondeye. None nta kuntu mwoza muradufasha, twe tugashyira hamwe, mukaza muradufasha munaturungikirana bingahe, kugira turabe natwe ko twoyigiramwo, tukaraba ko kubashikiye? Nibaza ko bivuze umuyobozi, abayobozi bari ngaha, abayobozi b'iwanyu n'ab'iwacu, ntazi barampana kenshi. Ni nk'uko naho bavuga bati tubibaho umunyenyesha zo gufotoza kuva muri hatanzwe 2016. 2016. Aha havuzemo iby'uno mwaka gusa, ibyo bya 2021 nabyo dushobora bijamo. Dushobora kubaha igitabo cyangwa gufotoza hanyuma tugashobora tubonekera. Cya mbere nshimira uru rugendo, hanyuma igikurikira no gushimira abo dusanze ngaha ku byiyumviro byiza baduhaye ku bana bacu dufise, na burya turiko turarondera ukuntu natwe twoyiyunguruza mu bindi bihe biri imbere, mu ntambwe mugeze ko turako natwe twishikako. Hama ikibazo nagomba kuvuga si kindi, ndabona amashure menshi yaramaze gutunganya uwo mwanya wo gushika ku ishure amasaha 12:30, 12:30, benshi barashika, nubwo atanonga buri sako ibidahizwe. Harimo bamwe n'ubu babyifatamo nabi rwose, hakaba n'abavyeyi bamwe bakiri mu ngendo yo kuvuga ngo umwana jewe ngo nta mutima mwibi na biriya. Ndasabye aho tuva ngaha hose, natwebwe duserukira abavyeyi, tuze kubicara n'urumuri mwiza mu bavyeyi basanze barereye kw'ayo mashuri. Ndumva yuko babitunganije neza, kandi abana bashika mw'ayo masaha ku rugero rwiza, ariyo ntambwe nziza bafise yo kuronka umwimbu mwiza. Jewe ikibazo mfise ngiki, kandi aricyo cyama tugutera ikibazo, kuko muri iyi concours iheruka DCE yarigeze kutubwira ikibazo kijyanye no kuvuga ati abana kugira ngo bige neza bava mu mihana birashobora kugora, kubera baba bavanye ama codes yamwe yamwe mu mihana, ugasanga birabagora. Ati mbe nta kuntu boza kuba ku ishure? Turagitunganya neza, mugabo mu bavyeyi havuyeyo imvugo zitandukanye: abo bana bagiye mu bintazi, abo bana bahava batwarira y'amaga, abo bana ntabwo bigenda uku. Harateba n'ico kintu bacugara kirapfa, kandi natwe twabona ko ari intambwe yo hapfa ifata umurongo mwiza. None ico nagomba kubaza nti mbe mwebwe nta ngaruka mbi murigera mubona ngaha ku ishure, mu mwanya bajya abana bari kwiga mwajya amasaha yashobora kuva isaha 1 kugera isaha 3 canke 2, nta ngaruka mbi murabona kwishure, kugira ngo natwe turonke ico dushobora gutwara imbere y'abarezi nkatwe? Ico ni cyane. Ikigira kabiri, mukorana gute inama y'abavyeyi kugira ngo muronke ukuntu mushobora gushoboza umuyobozi kugira ngo akurikirane ivyo bibazo vyo mu ntara zitandukanye, kugira ngo natwe turonkereho umuco mwiza? Murakoze. Igihe twatangura uwo mugambi harabayeho ibibazo nyine byinshi, nk'uko nyine ababyeyi baravuga bati iyo cyane cyane bavugira ku bana b'abakobwa, ku bana b'abakobwa ayo masaha zabaye ikibazo. Mugabo twebwe twarabaye. Twarabaremesheje ko twebwe niho tuzoba turi, ariho tuteza kuba turi. Nico gituma rero nko muri ayo myanya yo kuva 11 uko abandi baba batashe, wowe ubwawe uw'icenda waguma ngaho, haba hari wa musiriveya w'umunsi aba ari ngaho. Hanyuma rero twaravuganye n'abavyeyi, abavyeyi turavugana neza kuko twabagirisha inama, twabanje guhamagara abavyeyi b'abo bana turabumvisha ko ayo masaha isaha imwe n'isaha imwe haba hakiri kare cane, ndetse gusa abana baja kure cyane cyane abakiri bato bo baba bagiye. Mugabo nk'aba bari ngaha hafi twarabumvishije ko bazoba bari kumwe n'umusiriveya, bazoba bari kumwe ngaha. Hama tubarira abavyeyi, mwa bavyeyi mwebwe murazi iminota kuva ngaha kw'ishuri no gushika muhira, murayizi kuko niho ava ngaha kw'ishuri akaja ngaho hepfo abazi ko ari saa moya, ateza ko ni muri saa moya n'iminota 5 canke 10 ateza ko aza yashitse muhira. Rero ico kibazo rero abavyeyi barateba baracumva, ubu nta kibazo na kimwe turabonamo muri ivyo bintu, kandi abana barakinezerewe, barabinezerewe cane rwose, kuko hari abagira bati duhitse muhira mwanya amasaha 11 tuba tubarakuja koza amasahani ibanze sejeye mwicaye murico mwicaye umuyobozi bakivugana neza, muraho mukambakamba agafaranga ko byose ajya mubigira mu nama niho bibera, kuko mwicaye n'umuyobozi mwicaye namwebwe mukaba mwicaye ngaho mushobora gutora ikintu niko byagenze, ko byabigenze. Urwo rugendo rukaba rwari rugizwe n'abo banyeshuri 48 hamwe n'abayobozi 2 n'abarezi 3 n'umukuru w'urwaruka ku mutumba hamwe n'abavyeyi baserukira abandi kuri ayo mashure 4.